uḍar, nmeṭṭel deg yiṭijen, neqqen iɛdawen n tanafa. S wallen kan i nettemyexẓar, lmut tẓekr imawen, leḥzen ɣef wudmawen ikkat. Ttar-nneɣ d imeṭṭi, si tisfi n wid ɣ-iɣellin, tissas-nneɣ d argagi, si tegnit i d aɣ-yerwin, teǧǧa-yaɣ ur nedduri, ayen i d-iɛeddan aɣ-yawi, d lbumba d rrṣaṣ neɣ d ajenwi. Nettemlil kan di tmeqbar, akken ad nemḍel. Ḥmed yeǧǧa-t-id baba-s d agujil. Yella yeqqar dagi deg l'école, dagi deg taddart. En 63 iruḥ ar Sṭif, centre des enfants de Chouhada. Voilà, netta imar meqqer, yesɛa 11 n sna deg leɛmer-is. Il était obligé ad ixdem 3 ans, yeɣra 3 ans deg yiwen useggas. Ixdem tlata les programmes deg yiwen useggas. Yernu iḥerc mliḥ. Voilà, dinna yeɣra, asmi i iɛedda le CEM. Le CEM-nni dinna yebɛed f anda i yeggan. Après, iruḥ ar Sidi Ɛic, iqqar dinna. Sidi Ɛic, yewwi-d brevet technique. Ur ixeddem ara, ixeddem la recherche deg uxxam, ixeddem les tableaux de peinture, ixeddem la grammaire s tmaziɣt, ixeddem l'invention i teẓriḍ akken, l'ordinateur manuel. Voilà, après yuɣal ixeddem, yeqqim deg uxxam ixeddem la recherche n dayla-s, yettkemmil iketteb et tout. Voilà, après asmi i t-id-ikumaṣi lehlak, yejbed iman-is deg l'association. Kumaṣi lehlak, yella d afus-is i yehlek, yehlek afus-is, mbeɛd ipiri-t, asmi t-ipiri ur yeryusi wara. Yuli-as ar uqerruy-is, neɣ après, d'après les médecins, nnan-d belli la tumeur de cerveau i yesɛa. Deg lḥebs ur yeswani wara? Ur yeswani wara. Deg lḥebs ikumaṣi-t-id kan ciṭuḥ, mačči mliḥ. Mais asmi d-yewweḍ ar dagi, yehlek, yehlek, mais ur yeswani wara. Axaṭer ur yettnuɣ ara, même nella deg lexla, arrac ṭṭfen-d ifrax, nnan-as: "Ax a Muḥemmed, zlu-yaɣ-tent." Yenna-yasen: "Nekk ula d ur zelluɣ ara." Iceggeɛ-iten ar yiwen, yenna-yas: "Ruḥet," zewwin azemmur dinni, yenna-yas: "Ruḥ ad wen-t-id-izlu." Muḥemmed ur yettnuɣ ara. Lɛibad, kullec. Yettqadar ayen i yellan akk, même ccjur, même ccjur, ad tent-ifres akk, ad tent-issew, itteẓẓu, iḥemmel ad iẓẓu, iḥemmel ad ifres, iḥemmel ccejra, yettqadar-itt mliḥ diɣen. Voilà, netta xaṭer yeɣra, yeẓra d acu qima. Xedmen-as-d akraren, wwin-as-d xwali-s ikerri, xwali-s yemma-s wwin-as-d ikerri. Nutni comme zlan aṭas yezgaren, ǧǧan-d akraren ur nezlin ara. Donc yessufuɣ-iten. Même lḥayawan ḥemmlen-tt. Ad s-d-sellen akka deg yifi mebɛid, ad s-d-sbeɛbuɛen arma iruḥ-d ɣur-sen. Xaṭer jamais ten-yeǧǧi ccer, jamais, toujours yettawi-yasen-d lmakla, yessufuɣ-iten. Voilà, almi d asmi meqqer, s tuffra i t-wwin ikerri-nni, yewwi-t gma-s, izzenz-it s tuffra, s tuffra f Muḥemmed. Bac ikerri-nni ur d-iẓerr ara Muḥemmed. Ad d-ittqellab ar deffir, ad isbeɛbuɛ. Xaṭer ixeddem lxir, ixeddem lxir i lḥayawan. Ixedm wigi. Par contre, wigad nniḍen aṭas, mais wagi 5 cchur, wagi 6 cchur, wagi aseggas, serrḥen-asen-d akkit. Muḥemmed kan d wid umi ḥekmen s waṭas. Waḥed rebɛa yid-sen, xemsa, ḥekmen-asen aṭas. Wiyaḍ akk i ffɣen-d. Ineggura i d-iffɣen, ffɣen-d 82. 85 daɣen ssufɣen-d deg-sen. Mi asmi i d-kemmlen akkit deg rebɛa yid-sen, 87 dayen. Ssufɣen-ten-id akkit, anda i yella Muḥemmed. Safi Muḥemmed ur d-yeffeɣ ara iman-is deg lḥebs? Oui, yeffeɣ-d lwaḥid Mečbar, Qasi Lwennas, Caradi Ḥusin. Wigi akken i d-ffɣen deg yiwwas.